Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq dá. Dèni dvdvm vjá nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 42 ciq kèní 51 ciq vdùng taqkèní íe. Wedø í rvt pv́n vshat ècānøng kadø íe wani namaq nvkàngpè kani di daq we namaqí mèshánøng. Vkǿ nø yaqdø̀ng garí kalang taq di ra we svng chø̀m angkàngpèí lasháò nìnø ang chø̀m svng mvgòng ra dø ang pv́n dvshatshì nø vsùngò we svng namaqí èshánønge. Wervt namaq nø tvlú dègøshì dánøng. Pwálv́m wani namaqí di daqe mèlv́nnøng rvtø̀ taq vsvng angcè pè nø di daqe. Chø̀m angkàngpèí chø̀m svngrì kaq øp dvzv́rlv́m bv̀nlì tvleshaq í we kv́mv́m vrv̄m we nvng zøtnøt vl we vshuq nø kagǿ í ma. Chø̀m taq vshuqrì svng shvlá wa øpmò nø angmaq svng v́m rvtø̀ taq v́mpà túnàò gǿ wegǿ íe. Vkàngpè vtv́ng daq kvt welòng dø tiqdvchá wa dáò lòng svng angí yv̀ng bǿò we vshuq wegǿ mv̀ng nø ìshøt ègv̀n v̄le. Ngàí namaq svng v̄la nìni chø̀m angkàngpèí wegǿ svng ang v́lāò dv́ngte mvdv̀m øpshú wáshì dvzv́r lú ngòe. Iwe kv́mv́m màrv̄m we vshuq nø ang nøt taq ngà vkàngpè vtv́nglv́m nø shìni mvmvng wa dvda mò sórí vshuq lv̄mboqrì svng vdipmò nø nø̀wúrì nvng tiqdø v́mmaq nø vl kvtkèní nø vshuq wegǿ angkàngpè nø tuq daqe mvlá nò we angni nvng mvdǿm mvsháò we rvtø̀ taq ngàmma tuq ra weí ang svng angshi vzaq nò nø nøt vní shvlē cà nò rì nvng tiqdø mvtu dvpvt bǿòe. Weyv́ngø rvyù rvyúng nø shaq vjitshì longe wae. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt Gvray mòngsvròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.